Antes de comenzar con el video, te agradeceríamos dejarnos tu like. Y si no estás suscrito al canal, te invitamos a que lo hagas. Y no olvides activar la campanita de notificaciones para que no te pierdas ninguno de nuestros videos. Te esperamos. Día a día, miles de personas desaparecen alrededor del mundo. Al finalizar el año, solo un pequeño porcentaje de estas personas desaparecidas son encontradas. Algunas muertas y otras muy pocas con vida, pero el resto, la gran mayoría, nunca más aparecen. ¿Qué es lo que pasa con todas las personas desaparecidas? ¿Cómo se puede una persona desaparecer, perder, sin que sus familiares sepan qué pasó con ellos? Muchas veces nos hemos hecho estas preguntas y la respuesta a estas interrogantes mayormente presentan escenarios traumáticos. Solo piensa por un segundo, ¿qué tan horrible tiene que ser el sufrimiento, el trauma de no saber qué ha ocurrido con tu ser querido? Y también piensa qué tan horrible pudo haber sido el final de aquellas personas que no saben si sus familiares en algún momento los encontrarán o si tendrán alguna idea de qué pasó con ellos. En este video trataremos una de las desapariciones más interesantes, intrigantes y a la vez traumáticas de los últimos tiempos. En esta ocasión, la pobre víctima no se trata de nada más que un pobre niño. Él es Rolando Salas Josino, quien era conocido por sus seres queridos como Rolandito. Nació el 12 de octubre de 1994, era hijo de Iris Josino y Rolando Salas. El 7 de julio de 1999, mientras jugaba en un parque en Puerto Rico, desapareció. Esta noticia conmocionó a la isla completa. Ahora, 25 años después, las autoridades declararon que tenían nuevas pistas sobre su paradero. Afortunadamente, estas pistas señalan que muy posiblemente él esté vivo. Así es, este es un caso aún abierto, en el que todavía hay posibilidades, o al menos eso las autoridades quieren mostrar, de que el niño está vivo y a salvo. La poca información versátil sobre el caso, a lo largo de este video te las iré desglosando. Veamos. El último informe de Secretaría de Seguridad Pública de Puerto Rico y la Interpol fue el siguiente. Recibieron una información hace meses sobre una persona que tiene similitudes físicas e incluso una marca de nacimiento igual a la de Ronaldito. Esto fue lo último que se supo. Ahora entonces, sé que al igual que yo, puedes que te estés preguntando, ¿cómo ha continuado la búsqueda de Ronaldito luego de 25 años? Bueno, aquí te voy a desglosar la cronología de los hechos, desde la desaparición de Ronaldito hasta las últimas pistas recientemente. Te lo detallaremos con fechas. 7 de julio de 1999, el día de la desaparición. Ronaldito se encontraba jugando en un parque al lado de su casa en la urbanización Colinas de Plata, en Toa Alta, bajo la supervisión de su madre, Iris. Sin embargo, de un momento a otro se le perdió de la vista, desapareció. Luego de buscarlo por varias horas, Iris llamó a Rolando, su padre, y de quien estaba separada desde hace años, para avisarle que Rolandito no aparecía. Esa misma noche, luego de no poder haber encontrado al niño, llamaron a la policía y la búsqueda de las autoridades comenzó. Otro niño con el que estaba jugando en ese momento declaró a las autoridades que su papá se lo había llevado, refiriéndose al expadrastro llamado Roberto Gotay. El 8 de julio de 1999 interrogan al expadrastro. Gotay fue interrogado por las autoridades, quienes señalaron
que el hombre tenía una restricción para acercarse a la mamá de Rolandito, luego de que fue acusado por ella de violencia doméstica. Sin embargo, se supo que el día de la desaparición del menor, Gotay violó esa restricción y visitó a Iris para preguntarle si podía llevarse a Rolandito a comprar una bicicleta, y ella se negó. Horas después, el niño desapareció. Yo le dije que gracias, pero no lo necesitamos. Si el nene necesitaba algo, su papá y yo se lo podíamos comprar, dijo Iris Jusino en entrevista con Univision. 10 de julio 1999. Padrastro confiesa amenaza contra Iris. En una entrevista con el diario Primera Hora, Roberto Gotay admitió que el 26 de junio, 11 días antes de la desaparición, le dijo a Iris Jusino: "Te voy a hacer daño con lo que más te duele", pero aseguró que solo se trataba de una broma. Tú sabes, de esas que entre los panas no decimos, ¿verdad? Se supo también que el hombre no pasó la prueba del polígrafo cuando las autoridades lo interrogaron. El hombre fue encarcelado por el delito de violencia doméstica, tras saberse que violó la restricción para acercarse a Jusino. A pesar de que era sospechoso de la desaparición de Rolandito, no pudieron acusarlo. Octubre 1999. Comienza la búsqueda de Ronaldito en Estados Unidos. La policía, Interpol y FBI crean un grupo para buscar a Rolandito en Estados Unidos. Sí, lo sé. Me imagino que ahora mismo, al igual que yo, te estarás preguntando, pero si el niño se desapareció en Puerto Rico, ¿qué hacemos buscándolo en Estados Unidos? Pues esto se debe a que una persona aseguró que el menor había sido visto en Connecticut un día después de su desaparición. Una señora de Mayagüez que estaba con sus hijos de vacaciones en una tienda de Connecticut aseguró que un niño le dijo: "Yo soy Rolandito", pero la mujer dice que en ese momento no sabía nada del caso. Señaló que cuando regresó a Puerto Rico supo que el niño que se encontró era Rolandito, a quien buscaban las autoridades, por lo que decidió ir a la policía. Diciembre 1999. Difunden la foto de Rolandito en Estados Unidos. El padre de Rolandito viajó a Boston para visitar las estaciones de policía y pedirles que les ayudaran a difundir el retrato del menor. Es entonces cuando el retrato de Rolandito comienza a aparecer en varias partes de Estados Unidos. Febrero 2003. Roberto Gotay sale de la cárcel. Gotay salió de prisión en libertad bajo palabra en febrero de 2003 por cargos de agresión sexual contra la madre de Rolandito bajo la ley de violencia doméstica. El testimonio del niño, que dijo que lo había visto llevarse a Rolandito, fue desechado porque el niño era muy pequeño. 2004 a 2023. Pistas falsas sobre su paradero. Durante casi 20 años, la búsqueda continuaba, pero cada vez se hizo menos mediática, y las autoridades recibieron pistas sobre su posible paradero en Florida y en República Dominicana. También llegaron a analizar osamentas halladas en varias fincas en Toa Alta, pero los resultados fueron negativos. Mientras más pasaba el tiempo, el caso iba perdiendo impacto. En 2019, acudieron a revisar un pozo séptico en una urbanización de Toa Alta, luego de otra información que recibieron las autoridades, pero tampoco encontraron nada. Julio 2024, una nueva pista. El pasado miércoles del presente año 2025, pocos días antes de que se cumplieran 25 años de la desaparición de Rolandito, la policía de Puerto Rico y la Interpol informaron que había una nueva pista sobre el posible paradero de Rolandito. Un hombre que tiene la misma edad que tendría ahora mismo el pequeño. Posee un gran parecido e incluso tiene la misma marca de nacimiento. Sin embargo, no han podido contactarlo porque cada vez que están cerca de encontrarlo, la persona huye y desaparece. Aunque en un principio este caso parecía ser uno más relacionado con el famoso Missing 411, la realidad es que no es así. Cuando una persona desaparece por el Missing 411, esta persona y el lugar presentan ciertas circunstancias en específico, circunstancias que aquí no están. Aún a día de hoy es muy difícil saber a ciencia cierta qué pasó con Rolandito,
por qué desapareció de la nada. Es un caso que la información escasea, y esto es hasta ahora lo que se sabe a ciencia cierta del caso. Como pudiste ver, el caso de Rolandito sigue siendo un misterio. Cada pista trae consigo una esperanza fugaz, solo para luego desvanecerse en el aire. ¿Será que después de 25 años se podrá encontrar la verdad de lo que pasó aquel día? ¿O acaso seguirá siendo una de las tantas historias de desapariciones inconclusas de las cuales el tiempo se encarga de sepultar? Mientras no haya una respuesta definitiva, solamente queda una sola pregunta al aire, y es ¿dónde está Rolandito? Gracias por ver este video. Este es el Club de la Fogata. Por favor, no olvides suscribirte si te gustan este tipo de casos. Déjame por favor un fuerte like, que eso nos ayudaría muchísimo. Y nos vemos en el próximo misterio. Si te gustó el video, suscríbete, es gratis. No olvides dejarnos tu like y compartirlo con tus seres queridos. Eso nos ayudaría muchísimo. Y recuerda, puedes enviarnos tus relatos a nuestro correo y con gusto lo narraremos aquí en el canal para ti. Y sí, claro que te pondremos como autor del mismo.